Nyoe buet beuleu jua data-data masyarakat pun. Ayo. Karena apa? Dengan apui nyan sudah diculok lé Allah lam takue. Kon ka leumah raya. Bak pike sang han maté lé ureueng silôn. Maka jih keuhireuen buet Aceh nyoe tu. Dak meudeh watèe na ka damé, beumu-makmu bacut Aceh. Ha? Nyoe Aceh ka damé, pemerintahan ka damé keudroe. Minyeuk payah hati lam bukai ma, teupeu ka peugah buet. Buet sakét até. Bèk lé tacu, bèk lé tapajoh keu rakyat hai biadab. Ipike péng droe awaknyan, hai cukup péng geutanyoe. Ayah lôn droe nyang meukat ateueh rak-rak nyan, mulia that awak droe. Maka jak keuneuk peusadar pejabat-pejabat pemerintahan. Awak droeneuh digaji lé negara uroe nyoe beusadar ngon péng syahra lôn nyang meukat somai, nyang meukat kacang. Neupatéh bèk geubuat. Nyoe ureueng nyoe watèe geumeukat diabloe plastik, bak plastik ka keunong PPN, pajak negara. Tanyoe ka bayeue pajak kereta dari rakyat susah, dikumpulkan mandum lé pejabat pemerintahan. Ijoklah fasilitas kepada pejabat-pejabat. Nyang uroe nyoe hana jiteupeue droe, gaji awaknyan tanyoe gaji. Beusadar. Ayo, pi, dan nyan tantang awaknyan hebat that. Adik-adik, moto kanto. Nyan moto kanto, moto dinas, apabila neupakék lé ureueng droeneuh, awaknyan neuba keuluwarga neuh jak tamasya. Hareuem! Abéh pela, abéh ban, gantoe oli, semua dibayar oleh negara. Péng negara dari uang rakyat. Kamoe rakyat neujok péng keu droeneuh untuk neukeureuja untuk kemaslahatan Aceh. Pakon di Aceh uroe nyoe leubeh aneuk yatim, leubeh parah penderitaan uroe nyoe ketimbang darurat militer. Nyoe palak dan sakét até pikée laén. Neugon hana-hana ilham doh keu peugah haba lam mulut kali nyoe, nyang inoe lé, punah inoe ho. Ureueng silôn, meunyoe kon sabe keudroe-droe teutamah jeuet-jeuet, rakyat lôn sabe udeb lam susah. Lôn sedih lôn. Karena